Lipoti lomwe tikubweretsa pano ndi lokhudzana ndi anyamata azikwanje achina Dala Kadula kuti zathera bwanji ku khoti lero malinga ndi kunena kuti analowanso mu khoti leloli ndipo kumenekoko amakapemphanso belo kuikakamira. Dzulo anakanizidwa beloyi kunena kuti sapatsidwa chifukwa choti mwina akasokoneza maumboni komanso akhoza kuthawa. Tinasiyanso funso pano kunena kuti kodi anyamata amenewa apatsidwe belo. Anthu ambiri amalawi ambiri mati ayi asapatsidwe belo asungidwebe mpaka na kumeneko. Nanga kodi panopa zayenda motani? Tifotokoza mmene zakhalira ku khoti lero koma tikupanga choncho tapangani subscribe ku channel chene cha Malawi Trends TV. Kwa inuyo amene simunapange subscribe cholinga chonena kuti nkhani zomwe tikumabweretsa pano zizikufikanitu mosavuta. Ndi nkhani yathu ndiyokhudzana ndi achina Dala Kadula anyamata azikwanje. Tikuziwa bwinobwino kunena kuti boma linamanga tinene kuti polisi inamangatu anyamata azikwanje okwana 9 ndipo amakazengedwa milandu isanu ndi umodzi 6 kuphatikizapo omenya namiwa komanso ndi kuti kuotcha magalimoto ndi katundu wina osiyanasiyana. Nkhani zimenezo tonse tinazitsatira bwinobwino chifukwa zinasokosa ngakhale m'mayiko akunja zinakafika akazembe kudzudzulapo kunena kuti boma lichitepo kanthu koma boma lachakwera linangokhala chete osapangapo china chilichonse. Makosana amenewa anayamba kumangidwa wiki yatha ndipo ena amangidwa wiki ino ndipo analipo makosana okwana 9 kuganizidwa kuti ndi amene amachita mchitidwe wazikwanje umenewo. Kungotchulapo angapo panalitu ndithudi Alfred Dala Kadula otchuka kwambiri amenewa. Panalisotu nde kuti Lester Haneke kuchoka pamene paja panali Aloni Kanjunga, panali Mavuto Njuchi, panaliso nde kuti tu Howard Hamza komanso panali Joseph Tilibe Gideon. Makosana amene watu ndi ena mwayo amene adamangidwa nkhani zokhudzana ndi zikwanje komanso kumenya namiwa. Ndakhala akuyendera ku khoti tuchimangidwireni makosana amenewa ku khoti la Lilongwe Magistrate ndipo kumene kuja amapemphako belo moyimiridwa ndi Jefferson Kadzipatike amene amayimiranso ndi lawyer oyimiranso chipani cha MCP. Ndipo ku khoti masiku awa tinabweretsa amene zimayendera koma leroli anakalowanso mu khoti kumene kujatu kwapezeka zonena kuti no jaji amene akuweruza nkhani imeneyi Benjamin Chulu wapatsa belotu makosana amene wawa 9 onse atuluka pa belo ndipo no tikunena panopa ali makwawo. Kodi sathawa? Kodi iwo amene apatsa belo chene chiganizo cholondola? Nchifukwa chani ajaji a Benjamin Chulu apereka belo? Amalawi ambiri tu amanena kuti anthuwa asapatsidwe belo ngakhalenso kumbali ya bomayo apolisi wamanena kuti musapatse belo. Mukapatsa belo tu makosana amenewa zikutanthauza zonena kuti akhoza kukathawa komanso amanena kuti enawo amakagwirira chakutali chakubunda uku akuthawa ndipo ena ndi enawo anathawa kale. Kodi pamene papa Benjamin Chulu apanga chiganizo cholondola? Chiweruzo chimene chichi ndi chiweruzo chabwino? Judgment imeneyi ayipereka pa zifukwa zotani? Ngati jaji ndi munthu ophunzira ndi kuti amatsatira malamulo ake mmene zimenena kukhalira amafotokoza kumbali yake kunena kuti ndikuperekatu kutereko chigamulo chimenechi chifukwa chonena kuti kumbali yolamula mbali ya boma apolisi mwalephera kupereka maumboni okwanira ogwirika onena kuti makosanawa akapita kunja akasokoneza maumboni ankhaniyi komanso akhoza kukathawa. Mulibe maumboni okwanira mwalephera kuzipanga defend bwinobwino ndi ine ndikuyenera ndingopereka chigamulo malinga ndi mmene mwapangira present argument anu onena kuti makosanawa asalandire chigamulo. Ndikupereka chigamulo chonena kuti makosanawa apatsidwe belo. Tikunena panopa magayi watu ndi zonena kuti ali pa belo ndiye kuti afika m'manyumba mwawo ndithu. Nkhani ya zikwanje
ndi nkhani imodzi yomwe inatenthana kwambiri mu ulamuliro wa Malawi Congress Party. Anthu ambiri, amalawi ambiri sadasangalale ndi anyamata azikwanje chifukwa chonena kuti adatenga mphamvu kufika pa ponena kuti ngakhale anthu amachita mantha kuti dziko likulowera kutino, ngakhale ma president opuma achina Joyce Banda achina Bakili Muluzi anadandaulaso nthawi imene kuti inu bwanza anyamata azikwanje samamangidwa komano apa akutatulutsidwa. Kodi pamene papa anyamata amenewa akupereka kodi no chitetezo ku society kapena akupereka chiopsezo ku society? Tifunsa funso ili chifukwa chani? Chifukwa chonena kuti m'mamidzi mwathu momwe timakhala timayenera tizikhala ndi kuti tikumamva kuti no ndife otetezeka, ndife amfulu, tili ndi security, ndi mudzi ndotetezeka. Ndiye kuti onse osokoneza kwawo kumakhala ku polisi, mwayiona amayenera akakhale ndithu ku polisi, kuchoka ku polisi adzipita ku ndende kuti no anthu awa mudzimu sakufunikira kwa ndosokoneza. Kodi makosana amenewa pamene abweriranso kumamidzi mukuti kodi ayiwowa akapereka chitetezo kwa anthu kapena mwina mwake anthu adzikhala ndi kuti ali pa chiopsezo chewo kuti makosana aja atulukiranso tu abweranso? Kodi chigamulo chimene chinali chigamulo cholondola pokambalo ajaja kuti iwowa atsatira malamulo? Inu mukuona bwanji pa chiganizo chimenechi? Tiuzeni maganizo anu mu comment section ngati chigamulo chimenechi mwagwirizana nacho kapena simunagwirizane nacho. Mukamatiuza maganizo amenewo osewalanso kulemekeza maganizo anzathu. Chofunikira kwambiri osewala kupanga subscribe ku channel chimene cha Malawi Trends TV kuti nkhani zomwe tikumabweretsa panopa zizikufika nito mosavuta. Akuti